Fenoz vo dalhet prichou dazon ar brezhoneg aouzet gant France 3 hag Office Public ar brezhoneg e bru kichen roazon e vo lidet an nozvez. Ar strolladiaouang ebel elektrik vo var a leuren araog a lid, pa d'un eur vo laket var vel a reo deus kaset ar yez var aog var lene. Rumat brezhonegerien ar bloaz e obet dibabet da skouer Ismaël Morvan ar po diaouang an avezet evit ur c'hoant tremen ar bak e brezhoneg. Emiz even daouvil triwer, o doa pemzek liseat hag ar lise diwan tremenet arnoden matematikou ar vachelouriez e brezhoneg. Daous, ma oa ben nahet gons gant ar rektor di. Ismaël Morvan, président deus ar gevrediger bak e brezhoneg, a zal sonj deus an tolker. Ar pez ou an po klask e fe anavezet on stourm ne fe ket nemet etre ar rektor di a zomp e fe anavezet gant an ol hag war an dachenze on eus gounezet d'am sonj e d'an ar brezhonegerien a war bremañ ar c'haderioù bak e brezhoneg neus e war an dachenze on eus gounezet d'am sonj. Ur bazen viand a weid ar stourm, Yaou ema Ismaël studia e roaon istouer a brezhoneg, ar studier a chom président deus ar gevrediger un doare da dreuskas bar ar stourm. Just a-raok ar vachelouriez, on eus bet ur bantraoù d'amiran a ne ouiem ket meran da skouer ar mediaoù, ket la ouitud, neus e ar menoz a fe chom e darem pred gant a liseidi evit mo deus c'hoant oberenou evit bak e brezhoneg, e ve femp skoaz ou skoaz ganto evit geout chikour an ezo gant on skant prenet bihan. Estreget Ismaël zo bet dibabet daou botral er rumat. Arno e legouet a oed ar raktres kan ar bed hag i di em band, a Pascal Nignol a oed i labour e midi roaon amant pedet ar plateau balibreiz. Et touez ar rumajou prijet fenoz e vo eni ar pladennou kanlet e brezhoneg. Ar strollad dirortoz a walar zo bet dibabet mor kult. Bet on bet ur ober anaoudegez gant Grégory a c'haner. Setu Grégory Moigne pemvet ezel mor kult. Musik kre a liou du black metal a veston et ganto. Met un dra ouspen en eus digazet Grégory d'ar strollad a c'hant e brezhoneg. Pa zon bet egimeret er strollad meus laket bars ar yez, c'hoant moa kana, uchal e brezhoneg. A meus laket bars ive ur bern traoù deus ar sevenadur breiz, sevenadurioù keltiegal, un tamm speredelez, ive. E komzou o fladen adre ar vrumen e vez anno a liez deus ar maro, a deus beaj an ene goude ar maro, ket un doare kristen, met kentor pagan. Matese ne ket danat evit an ol, met ar zonerien metal, zo tud desket. Ur black metal zeus ur bern tud desket, ur bern tud a wenet, ur bern tud gant diplomou UL a tout, ne ket ur stu musik vit krenardet, dislivet e gwenadun met ken. Va c'hoaz e son o mor kult e Paris. Deizadou ar son adegou ne vezont ket choazet drezegouez. Dibab a reomp ar son adegou, hervez kel riad an eol, kel riad a loar, gwelioù kel tiek pe gwelioù religiel al, hervez hor speredelez. Rumat pladen ou kanet e brezhoneg e voye war a renk kan ar bed. Ur pladen e brezhoneg ar a tro ar bed dre ar zonerez. A milent, pladen ziveza denez. Lid ar prichou davil nantek adalek 6 eur fenoz e bruz, war eun war lerien France 3 breiz, a war roaz vintin war ur gwagenou da un eger nem e kart.